Quelles sont les raisons de l'apparition de la toux? La toux est un mécanisme de défense de l'organisme pour se débarrasser des particules étrangères qui entrent dans le système respiratoire. Dans certains cas, elle est due à des problèmes plus complexes comme des infections ou autres pathologies. Vous êtes-vous déjà demandé pourquoi vous toussiez? Ce symptôme est présent chez tous les mammifères et, bien sûr, chez l'homme. Nous avons tous eu un épisode de toux à un moment donné. En effet, on sait que 23% des personnes ont des épisodes de toux le matin au réveil, avec ou sans expectoration. Même si elles sont non fumeuses. On sait également que les adultes ont entre 2 et 3 rhumes par an et que, dans 75% des cas, la toux figure parmi leurs manifestations. Par ailleurs, on estime que 13% des personnes souffrent de toux chronique. Autrement dit, elles toussent de manière habituelle, même quand elles ne sont pas malades. Cette réaction du corps est un acte réflexe qui est parfois dû à une maladie, mais la plupart du temps, non. En principe, il s'agit simplement d'un mécanisme pour expulser les substances irritantes des voies respiratoires. Seulement dans certains cas, elle obéit à une pathologie. Qu'est-ce que la toux? La première chose à savoir est que la toux est un mécanisme de défense de l'organisme face à des agents externes qui peuvent être nocifs. Nous toussons afin de dégager les voies respiratoires, en expulsant vers l'extérieur les particules ou les corps étrangers. L'acte de tousser se définit comme une manœuvre soudaine et explosive. Celle-ci se réalise en 3 étapes. Dans la première phase, la glotte s'ouvre à travers l'inspiration. Puis, les muscles respiratoires se contractent et enfin l'air retenu dans les poumons est expulsé grâce à une ouverture brusque de la glotte. Par ailleurs, les récepteurs de la toux se situent principalement dans les voies respiratoires inférieures. Cela comprend le larynx, la trachée et les bronches. Ils sont également situés dans le nez, les sinus paranasaux, le conduit auditif, la plèvre, le diaphragme, et même dans le péricarde et l'estomac. Type de toux. Il existe plusieurs types de toux et seuls certains d'entre eux doivent faire l'objet d'une consultation médicale. En principe, elle se classe comme productive ou improductive. Elle est dite productive lorsque le mucus est expulsé. L'aspect de ce dernier est également un signe clinique important. En cas de toux improductive, ce mucus n'existe pas, on dit qu'il s'agit d'une toux sèche. Elle entraîne des démangeaisons, une irritation et parfois des maux de gorge. Selon leur durée, les différents types de toux sont classés comme aigus ou chroniques. On considère qu'elle est aiguë lorsque sa durée n'excède pas les 3 semaines. Elle devient chronique quand elle s'étend au-delà de 3 ou 4 semaines. Cette dernière s'accompagne généralement d'une irritation de la trachée ou du larynx. Enfin, il y a la coqueluche et la toux psychogène. La première est violente, très contagieuse et assez dangereuse chez les bébés de moins de 6 mois. La seconde est une forme de toux psychosomatique qui apparaît généralement lorsqu'une personne est très nerveuse. Quelles sont les raisons de l'apparition de la toux? Il s'agit d'un symptôme commun qui peut obéir à de nombreuses causes. La plupart du temps, ce n'est pas un problème majeur et elle disparaît d'elle-même. Cependant, si elle est sévère ou s'accompagne d'autres symptômes, il est judicieux de consulter un médecin pour recevoir un diagnostic. Voici les principales raisons de ce symptôme. Stimulation environnementale. Un environnement avec beaucoup de poussière ou de fumée provoque généralement des épisodes ponctuels. Les acariens les génèrent également. Si cela persiste, il est possible qu'il s'agisse d'une allergie, qu'elle soit permanente ou saisonnière. En outre, les changements de température soudains déclenchent aussi ce symptôme. Processus inflammatoire. Lorsque les voies respiratoires s'enflamment, cela rend difficile le passage de l'air et peut entraîner une toux et des douleurs. C'est le cas avec des maladies courantes comme le rhume ou la grippe. Ainsi que dans le cas de maladies comme la bronchite, la pneumonie, la fibrose, l'asthme, le cancer des poumons, etc. Autres maladies. Des affections du nez, de la gorge, des oreilles et du conduit auditif peuvent également provoquer ce symptôme. Ainsi que le reflux gastro-œsophagien.
D'autre part, une toux qui s'aggrave considérablement lorsque vous êtes en position allongée peut être un signal d'insuffisance cardiaque congestive. Médicaments. Parmi les effets secondaires de certains médicaments, comme les inhibiteurs de l'enzyme de conversion de l'angiotensine, IECA, utilisés généralement dans le traitement de l'hypertension, figure la toux. Tabagisme. En général, les personnes qui consomment du tabac, ou d'autres substances similaires, présentent une toux chronique. Cependant, même si elle est habituelle, cela ne veut pas dire que c'est normal. Si le problème est récurrent, il est préférable de maintenir un suivi médical régulier. Enfin, il faut souligner que la toux peut être causée par des facteurs psychogènes tels que l'anxiété et la nervosité. Dans tous les cas, comme nous l'avons mentionné, le quelconque signal d'une complication doit être pris en charge par le médecin. Gardez cela à l'esprit.